Сэтинньи 11 күнүгэр бөдөҥ уопсастыбаннай деятель Саха Өрөспүүбүлүкэтин төрүттэспит Былатыан Ойуунскай төрөөбүтэ 130 сыла туолар. Таатта улууһун баһылыга Айаал Бурцев сэтинньи ыйы Тааттаҕа Былатыан Ойуунскай ыйынан биллэрдэ. Былатыан Ойуунскай салайааччылаах Саха СССР Ревкома 1922 сыл муус устар хүрбэ иккис күнүгэр өрө турааччылары амнистиялыыр туһунан манифест таһаарбыта. Бу докумуоҥҥа сигэнэн 1923 сыл муус устарыгар Байаҕантай улууһун Уолба сиригэр үрүҥ хамсааһыны салайсыбыт Петр Аросин, Афанасий Говоров уонна Михаил Слепцов Отоороп сэбиэскэй былааһы ылыналларын биллэрбиттэрэ. Ол бэлиэтигэр Уолба нэһилиэгин таһыгар Тупсуу диэн мэҥэ тааһы арыйдылар. Онно улуус салалтата, үлэлэспит дьон, кыраайы үөрэтээччилэр, нэһилиэк олохтоохторо кытыннылар. Тупсууну ылынан бараннар бу үс киһини ыланнар үлэлэппиттэр. Эбискэ былаас киириитигэр үрдэ грамотнай талааннаах дьоннор эбит. Уонна бары үлэлээннэр дьэ айас бу уонча бэччэ ыһылыйыгар аҕа дойду эрити болуот Хаха республиката автономный республика буоламмын өрө охсон ылыы буол. Ону күн бүгүн холобур мэ санаабар биһиги бу быыһык кэмнэргэ эмиэ түмүстүбүт диэн билигин түмүү диэн улахан хамсааһын буола турар. Ону билигин бу түмүүнэн биһиги мэ санаабар историяны билиэхтээхпит, тупсууга барыахтаахпыт билигин. Мантала дьэ тупсуу, тупсуу диэн тылы туттуохтаахпыт, тупсуу оһохайдары тэрийиэхтээхпит, иннибит диэки дьулуохтаахпыт.